Un kaso di maltrato severo den pleno Kaya Grandi a laga práktikamente henter Boneiru den un shòk. Durante oranan di mardugá un pelea formal a tuma lugá entre algun hende hòmber. E videonan ku a bin ta sirkulá riba medionan sosial ta ku imágennan bastante fuerte. Por tuma nota klaramente kon e maltrato severo aki a tuma lugá i al final por mira e víktima inkonsiente, sin ta duna señal di bida. Nos tin di informá ku polis mas lat riba e mesun dia a detené algun hòmber di inisial HAC di 33 aña di edat i JDAR di 19 aña di edat pa loke ta trata violensia públiko, maltrato severo, intento di asesinato. Segun informashon ku Dutch Caribbean Television su redakshon ta disponé di dje, ta trata aki di un konflikto entre víktimanan ku a originá na un otro establesimentu. Ta trata aki di hendenan di orígen latino i tambe tres persona lokal. Probablemente e situashon aki a kuminsá na Parke Wilhelmina na un sitio di hóreka i a kulminá den Kaya Grandi. Mientrastantu, polis a detené e personanan ku nos a menshoná kaba i ta hasiendo investigashon riba e kaso aki. Tin rumoresnan fuerte ku e víktima a bin fayesé. Esei ta informashon no ofisial. Te ku awor aki KPCN no tin informashon ofisial pa loke ta trata e situashon médiko di e persona víktima. KPCN ta sigui den investigashon di e kaso ku ta andando aki.